Ay d-inem am wiyaḍ. Bien sûr, bien sûr. Ouais. Bon, wagi d lmedwel. Wagini d taɛrust. Tagi d takanna. Ad d-nessefhem kan, ur ɛad i d-yewwiḍ ɣer les objets, lbenyan tura, c'est la structure, voilà. Donc, tagi d takanna. Wagi d taɛrust. Tagi d taɛrust, tagi d ddekkan. Ṭṭbel, wagi d lkanun, wagi d ikufan. Ad nuɣal awsawen ar ssqef. Wagi ara, xaṭer tagi tebna en 1962 i tt-id-yecli, ma ula les récentes, les anciennes, quoi, qadar. Oui. Donc, wagini d isudas. Wagi. Icuṛun-agi qqaren-asent zik timiway. Wagi d ijegga. Tigejda, plutôt. Fell-as i ibedd uxxam, i yeṭṭfen. D ijegga. Tagi d tigejdit. Tagi, tina, tina. Ah, oui. Tagi, asɣar-nni, win, tigejdit. Tfehmeḍ? Tagi d takanna, wagi d addaynin. Voilà. Donc la structure, à peu près architecturale, voilà, automatiquement, et puis pratiquement partout. Oui, d tibuqay, iɣerbalen, wagi d dduḥ, dduḥ igerdan, tagi qqaren-as lamba, tagi qqaren-as taḍwest n zzit. Voilà, d zzit i taḍwest n zzit, tagi d tibuqay, automatiquement. Tin d taseksut, ur qqaren-as tasut, tesɛa tasut, ha? Tasut. Tasut, voilà, taseksut, ur qqar tasilt, taseksut. Tagi. Taxcact-nni. Taxcact, usendu. Yeqqar-as tafeqluct. Tafeqluct. Yeqqar-as taxcact. Sendun deg-s. Iɣi. Iɣi. Deg dikil, sendun ad kksen udi-nni, ad yeqqim yiɣi. Dduḥ. Wagi d dduḥ. À l'origine, tura wagini, c'est modernisé, mi ki cfiɣ-asen di si yettwarebba. Donc, d iqci. Ah, d iqci, iqci, ifsus d'ailleurs. D iqci, d iqci, iqci n dduḥ. Fehmeḍ? Donc, ṭṭfen-in tamerṣunt, ad tettejja tameqqrant, ad kksen iqci-nni, ad ssiẓigen, dagi d iqci, dagi d iqci, dagi. Yesɛa lxedma aṭas. Ad t-id-ɣelqen kan yiwet lǧiha, yiwet lǧiha, snat lǧiha, dayen, dayen. Après, dinna yetturebba kini. Wagi d Mi tenniḍ-d ikufan, mi d-tenniḍ acu xeddmen, acu ttarran deg ikufan? Ikufan, yiwen, généralement, yiwen i tazzart. Voilà. Yiwen s-iqqaren, yiwen i yirden. Yirden, voilà. Ṭṭbel, amek. Wayeḍ ayen ssewwen, par exemple, seksu, neɣ taḥeddurt, neɣ ajilban, ça dépend. Ça dépend. Win d leqṣer. Ẓid. Asbayli, ur nesɛi ara asbayli. Arẓen, ruḥen. Rnu-d tissirt-nni, tella tessirt. Tissirt, wagi d aqecwal. Voilà. Ẓid.